mawɗo. Insha Allahu ta'ala, haray miɗo anndi a eɓɓaa yalten e ndee ɗoo berkaddi ngurndan meɗen. Sabu si tawii wonii a suusaali naatude ka defte mooɗon, a suusaali ndaarude defte mon ɗen, a suusaali fewtude konnguɗi karamokooɓe mon ɓen, a suusaali wowde townude ɗenngal maa wowlaa ko woni ka defte mooɗon, a suusaali wowde jaabaade fii muuɗum, an toujours ko yaa dogu, haray miɗo anndi immaa ko gootun e piiji ɗiɗi. Ko gootun e piiji ɗiɗi. Ko immaa Siidi no ƴetti kala numéro sunnayankeejo yaltini nder gaa, walla o daroo, o monta, o itta denndaangal neɗɗo wonɗo e nder hiwaar on, o fowtoo, o fowtina wonkii makko kin, o waawa heɓude no weddora kanko e sonnaaɓe makko e ligge makko ɗen, hara ɗun ɗoo sonjaali mo buy. Si wonaa ɗun, hara hiwaaru men on ko ɗoo woni e luttude haa ɲande Allaahu tabaaraka wa taala waɗi ko saati. Sabu si tawii a suusaali jaabaade ko woni ka defte mon kon, a suusaali fewtude defte mon ɗen, fewtondirde tiinde e taasande e majje, an toujours ko yaa hollu defte mon ɗen ɓaawo maa ngon, haray en siwaa iwde ɗoo, insha Allahu tabaaraka wa taala. Non, gila nde ma fuɗɗiɗen ɗoo, si tawii ko yo yahu nun, hara ko yo yaadu e normal. Si tawii on lanndike men, a addii jiɓiliwi ka defte amen, mi yehii, mi addoyii, mi jaabike ma. Haray a waawayno, yani a waawayno jaabitaade ɗun ɗon an kadi wano mi jaabitor non ka defte mooɗon. Kono ɓayru a wi'ii wondema ko yo mi jaabo ma, tun ko yo mi jaabo ma, an ko yo mi jaabo ma. Tayyib, haray, insha Allahu tabaaraka wa taala, en yahay. Mi aray e ma, mi hulataa ma jaabaade si Alla jaɓi. Abdullahi, wonaa taali mi faala, naa yaa taalanam mi faala. Ko yewtere nde mi lanndi maa nden hinde waali e kene. Ko honno Usmaana sunniri ɗee Qur'aanaaje e juuɗe ɓee sahaabaaɓe? Fii honɗun o jaɓani Qur'aanaaje ɗen e juuɗe sahaabaaɓe ɓen o sunni? Ko fii honɗun haɗi suusaa townde ɗenngal maa ngal laɓɓinanaa men ɗun ɗon? Accaa waɗangol men taali. Ko ɗun mi wi'i maa yaa laɓɓinan men. Ko ɗun woni toɓɓere men nden enen ɗiɗo. Assalaamu aleykum. Ko gootun e piiji ɗiɗi wawɗaa wowlude. Go'o wi'aa, ko sahaabaaɓe winndunoo kon sellaano. Ko ɓe winndunoo kon sellaano. Ɓay non tawi sellaa, Usmaana jaɓi ɗun sunni. Na'am, haray lanndawol iwtira e ɓaawo ɗon lanndoo. Ko honno sahaabaaɓe wonduɓe e Nelaaɗo, bimbi e kiikiiɗe, jannge e juuɗe Nelaaɗo, jannga yeeso Nelaaɗo, yiltitoo winndoya ko sellaa, haa tawa ɓe Usmaani jaɓa ɗun sunna? Ɗiɗi on. Tati on, wi'aa ko ɗe naskaaɗe, hari ɗe waɗaama mansuuka, yani, ɗe naskaama. Haray ko ɗun waɗi Usmaana sunni ɗe. Jon ɗon kadi jawaabu, si tawii ɗe naskaama, ko Nelaaɗo, fewndo Nelaaɗo ɗe wattee mansuuka. Fewndo Nelaaɗo ɗe wattee mansuuka si tawii ko e yaadu e Lislaam. Naam, jooni non haray kañun fewndo Nelaaɗo, ɗe waɗaama mansuuka. Nelaaɗo ɓanginanii ɓe ko ɗe mansuuka. Kamɓe ɓe anndaali. Abubakir lontike, wondi e maɓɓe ɗon, hiɓe jogii ɗe defte, ɓe anndaali ko ɗe mansuuka. Umaru lontike, ɓe wondi e maɓɓe ɗon haa ɓe anndaali ko ɗe mansuuka. Haa Usmaani ara, ƴe jaɓa ɗe sunna, ko tuma ɓe anndata ko ɗe mansuuka. Haray ko honno wi'irtee ɓe e Nelaaɗo no wondi? Laɓɓinanii men ko fii on Usmaani sunnani ɗe. Assalaamu. Abdullahi, ko an mi jenti. Ko an mi jenti. Gila bimbi mi waɗanii ma programme, mi waɗii binndi, mi habbike ma, a araali. A arii kiikiiɗe, ɗa fuɗɗike taalude fii nden toɓɓere. Laɓɓinan men ko honɗun ɗen ɗon Qur'aanaaje sunnananoo. Si en anndii ko honɗun sunni ɗe, annden non si fuɗɗoɗen non wowlude fii taharif. Si aren non e wowlugol fii naasiku wal mansuuku. Kono karamokooɓe mon ɓe qirrike. Usmaana mooɓii Qur'aanaaje ko sahaaba joginoo kon sunni. Heddike ko o jogii kon. Jooni ɗon on laaɓaali ko honɗun ɗun sunnanaa. Ɗun laaɓaali. Jooni non ko fii en anndu ko honɗun ɗun ɗon sunnanaa. Non feƴƴen. Salaamu aleykum. Hiɗon fefindoo ɗoo e hoore Sii'a, wi'a Sii'a no wi'i Qur'aana timma. Qur'aana no waɗa taharif, no sansa, na'uuzu billah. Qur'aana no waɗi ɗun e ɗun ɗoo. Hiɗon reconnaître imaamu mooɗon on, al imaamul akbaru indakum. O mooɓindirii Qur'aanaaje ko woni e juuɗe sahaaba, as-sahaaba al-udul, sahaabaaɓe ɓe fottan ɗon, ɓe foppu hiɓe nunɗi. Ɓe jooɗoo, ɓe winndira Qur'aana nunɗal yeeso Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Imaamuujo mon on mooɓindira ɗun fow sunnoya. Yiltoɗon e fewtugol Sii'a, e wowlugol noone haalaaji Kamberenji. Ronkon wowlude nden bonnere ɗon. Ko hombo jogii bonnere nden? Ko sunnuɗo Qur'aanaaje ɗen on? Kaa ko joginooɗo ɗen Qur'aanaaje sunnaaɗe? Ko honno ɗum ɗon woniri? Ko ɗum laɓɓinton. Si iwen ɗon non, aron ndaaren non ber ko sunnaaka kon. Yewten ɗon non fii naasiku e mansuuku. Kono bee yewten men ko sunna kon, kon no woniri. Nde sa nanii si galle sunnaama, ko si anndaama taw ko ɗum sunni galle ɗen e ko fii honde sunnanaa. Si nden non jooni jawdi ko sumaari ko yo sende. Kono bee yewte taw ko ɗum sunni galle ɗen. Salaamu aleykum. Naam. Jooni haray hiɗen jogii gootun e piiji ɗiɗi. E hino ka Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ka o jantii ɗon mi ka asbabul maqtali Usman ibn Affan radiyallahu anhu, fi ka Ibnu Kasir rahimahullah. E hino ko Usmaani on no, e hino ko Ali ibn Abi Talib jaabino Usmaani kon. Jooni hiɗa jogii piiji ɗiɗi. Ene, hiɗa jogii ko fenni ndee ɗoo yewtere Ali, lo'ini ndee ɗoo yewtere, ko go'o. Ɗimmitel muuɗum, si tawii wonii ɗum ɗon, a jogaaki ɗum ɗon, haray, si tawii wonii a jogaaki ko fenni ɗum ɗoo, hino jawaabu ko mi addan maa kon. Si tawii hiɗa mari ko fenni, addu ko fenni ɗum ɗon, ko fenni ndee ɗoo yewtere ko mi jaabi maa kon. Si tawii a maraa ko fenni, haray yondiino yawten, haray yawten e ko mi lanndino maa kon, inchallah. Naam, haray e hino ɗon jawaabu on. Si tawii hiɗa mari ko lo'ini nden ɗon yewtere hadiis on, hiɗa mari ko lo'ini ɗum, addu ko lo'ini ɗum wondude e sanaduuji muuɗum, e on tuma non wi'aa ko ɗum ɗoo woni ko lo'ini, hino sanaduuji muuɗum, ko lo'ini yewtere nden, ko lo'ini hadiis on kon, hino karamokooɓe lo'inɓe ɗum ɗoo ɓen. E sa addi lo'inɓe ɗum ɗon, on tuma non min kadi addanaa mi ka Ali ibn Abi Talib wi'i, Usmaani ɗin ɗeri ɗi Usmaani sunni ɗon, o lunndike o yamiroore Alla, o lunndike yamiroore Nelaaɗo. Nda on tuma non addanaa mi ko Ali ibn Abi Talib haɓunoo Usmaani, piiridi e makko fii ko sunnoo ɗii ɗeri ɗoo. Ɓay menen meɗen gomɗini, sinno hara ko Qur'aana mo Alla jippini on, ko ɗum ɗon woni ko ɓee ɗoo, ko ɗum woni ko Usmaani sunni. Ali ibn Abi Talib, wallahi, o dartotono Usmaani, o haɓida e Usmaani, haa Usmaani watta, haa Usmaani, ɓe watta ko Usmaani itti kon, ɓe haɓa Usmaani haa ɓe wara mo, ɓe hibba ƴiiƴan makko. Miɗo woondunoo ɗum watti, sinno hara ɗum wanno. Men hanki ko an tigi addi ɗoo hadiisi. Ka Ali ibn Abi Talib wi'i tawtaali Usmaani e mas'ala hun taw ɗum ko furuu. Sinno non hara ko sunni kon ɗin ɗeri ɗon, ɓayru mi addanii ma ka Ali inni wondema kanko kadi si ko kanko nun o sunnayno ɗin ɗeri, himo tawti. Jooni, so tawii woni hiɗa mari ko lunndii ɗun ɗon, addanoyan ko honto Ali ibn Abi Talib haɓi Usmaani, piiridi e makko, haɓi e makko fii ɗun ɗoo. Si wonaa ɗun, addanaa mi ko homɓe lo'ini ndee ɗoo yewtere, haray wonaa ko ɗuuɗi won ton, inchallah. Menen meɗen anndi, meɗen gomɗini Alla, meɗen anndi. Wallahi summa wallah, Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, wallahi o ɗoftotaako hay gooto e geddi Alla. Wallahi o accantaa hay gooto ka diina Alla. Si o yi'ii goɗɗo no yedda Alla, wonaa fii non Qur'aana. Si o yi'ii ɗun, menen meɗen fiɓi wondema Ali ibn Abi Talib, wallahi ɓe waray mo, walla o wara on yeddoowo Alla ɗon, on tuuninoowo fii diina Alla kan. Sabu ko ɗun o haɓidi e Nelaaɗo haa Nelaaɗo maayi. Haa Nelaaɗo maayi. Meɗen anndi Ali ibn Abi Talib no jaɓani Umar, no jaɓani Usman, no jaɓani Abu Bakiri, ko ɓe huunde wootere. Wano o humpitiri non ko ɓe huunde wootere. Sinno hara nun Usmaani lunndino Alla e Nelaaɗo on, ɗin ɗeri ɗi o sunni ɗon, kanko Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, o nanngayno daande Usmaani, o hela daande Usmaani. Wallahi o haɓayno mo. O haɓayno mo. Parce que Ali ibn Abi Talib acci, "La yakhafu fillahi lawmata la'im." Wallahi. Ha, menen meɗen hoolii ɗun e Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Ko ɗun waɗi meɗen jaɓi ko o wi'i kon, wondema ɗii ɗeri ɗi Usmaan sunni ɗoo, si ko kanko nun o sunnayno ɗi, nde wonnoo wonaa ɗin ɗoo woni Qur'aana. Ɗii winndaaɗi ɗoo ko goɗɗun ko hadiiseeji winndaa, tawi naa Qur'aana. Wallahu a'lam. Naam, haray ka men ƴetti ɗiɗo ɗon, Yahu ka Bidayatu wan Nihayatu li Ibn Kathir, thumma dakhalat sanatu 35 asbabu maqtali Usman ibn Affan radiyallahu anhu. Haray a yi'ay ɗun ɗon ton, insha Allahu tabaraka wa taala. Si tawii wonii ɗun ɗoo fow waalanaaki ma, haray addan men ko honto Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu rutti Usmaani, haɓi Usmaani, insha Allahu taala, walla ko homɓe lo'ini ɗun ɗoo, miɗo habbi ma. Yewtu jawaabu mo wi'uɗaa on, mo faloyɗaa e Ali on. Ɓay ɗa anndi toujours nde ɗa waɗa ustuura fow ko e Ali rewnata. Yewtu jawaabu on, mi nana audio maa on, no mi lanndor maa non. Ko honɗun Usmaana sunnani Qur'aanaaje ɗen e juuɗe sahaabaaɓe ɓen? Yewta naa yewta ɗoo mi nana, jamaa on nana, on tuma ndaaren ka feƴƴen. Waawataa mumde tun acciten ɗon. Wi'ugol mi jaabike, a jaabaaki. Addu konngol maa ngol mi nana, wonndema hino ɗoo, ko ɗun ɗoo wannoo haa ɗun ɗoo waɗi, ko ɗun ɗoo wannoo haa ɗun ɗoo waɗi. Assalaamu aleykum. Tappagol defte waawataa gayinde ɗoo. A yewtay jamaa on nana. Wi'a sagal sago mun, ko Usmaana sunniri Qur'aanaaje ɗen e juuɗe sahaabaaɓe ɓen, ko sabu huunde kaare e huunde kaare. En mba ɗun sattanii ma wowlugol. Gila hanki ɗa takkaade ɗun, ɓay ko an yiltiti en e o mawdu. Menen men arino e mawdu sirku billahi. A jaɓaali naatde ton, ɗa porto fadda no ɓaawo ga. Wowlu yewtere maa nden audio on jamaa on nana. Wonndema ko sunniri defte ɗen e juuɗe sahaabaaɓe ɓen, ko ɗun ɗoo waɗi, e ɗun ɗoo, e ɗun ɗoo. Min ko ɗun men faalaa. Na ya taalan en ɗoo kadi haaleere yona hannde kadi. Salaam. E wi'mi, mi addanii ma ko Ali ibn Abi Talib jaabii kon. Si tawii ɗun ɗon yonii ma, yo yone. Si yonaali ma, addoyii ko honɗun go'o, ko hombo lo'ini ɗun ɗon go'o. Ɗimmun ɗun, ko fii honɗun, e maanaa ko honɗun lo'ini ɗun ɗoo? Si tammun ɗun, si tawii wonii ɗun ɗon alaa, yahu addanaa men. A faami? Ko honto Ali ibn Abi Talib yewti inni wonndema Usmaan ibn Affan ko o waɗi kon naa ko haani Aliyu haɓi mo? Eggan men ko honde Ali ibn Abi Talib haɓi Usmaani fii kon ko o sunnunoo ɗin ɗeri ɗon. Miɗo habbi ma. Wonaa Ali ibn Abi Talib mi lanndi. Naa min e Ali ibn Abi Talib woni yewtude. Parce que fenaande nde moƴƴinɗo woo ko e hoore Ali ibn Abi Talib liɓoto. Ko Abdullahi Muritani mi lanndi yo yeeto lan ko mi lanndi mo kon. Ƴettu, accu ƴettugol khuraafa fala e Ali. Ɗa anndi mi wolanii ma ɗun ko neeɓi. An kala ko watte e khuraafa e qaba'i e abatil ko e Ali liɓata. Wonaa ɗun mi lanndi ma. Ko yo an Abdullahi Muritani. Wonaa min e Ali ibn Abi Talib woni yewtude. Wonaa an e Usmaana woni yewtude. Ko min Muhammadu Sharif e Abdullahi Muritani woni yewtude. Ko yaa laɓɓine nan, mi fumpito, feƴƴen yeeso, naa ko satti. Ko Abdullahi Muritani lanndiɗaa. Abdullahi Muritani addo yewtere ma Ali ibn Abi Talib, ko ɗun mi jaabor ma. Si tawii wonii yewtere ko mi jaabi ma kon ko fenaande, addoyii lo'inɓe yewtere nden. Si tawii ko min addoyii lo'inɓe ɓen, on tuma non addanoyaa mi ka Ali ibn Abi Talib haɓi Usmaani, ko duuɓi jelu o haɓi Usmaani fii ɗin ɗeri ɗi o sunni ɗon. Hii, haray naa yaa sunku, naa yaa tampin hoore maa, naa ko ɗuuɗi woni ton mawɓe. Lanndike lan yo mi addu, mi addii jaababuyee on. Jooni onon kadi ella alaa, no waawi jaɓon, no waawi saloɗon. Kono saloree ganndal. Yehee addoyon ko homɓe lo'ini, innon hino ko yewɗaa ɗoo kon, hino lo'ere nden lo'inaama, kaari, kaari, karamokooɓe kaari, kaari lo'inii ɗun ɗoo. Tayibu goo, on tuma non addoyaa ko honɗun an, honto tippuɗaa an tabitinɗaa. Masalan, an kadi addoyaa ka Ali ibn Abi Talib haɓi Usmaani duuɓi 10 walla duuɓi 5 fii ɗii ɗeri ɗoo. Lanni ko ɗun tun woni ton. Meɗen habbi ma, inchallah. Naamu Abdallah, jooni non ka tonngitugol en heña, jaabiiɗon mi nana. A wowliiɗo haala wi ɗuuɗungi, ngin ɗon fow no ɗuuɗi, haray no a gayno wolani lan ko wiɗaa jaabike kon. Wowlanin ɗon inna ko Usmaana sunnirnoo ɗen Qur'aanaaje e juuɗe ɓen sahaabaaɓe, ko fii huunde kaare, huunde kaare, huunde kaare. Moodi ɗun sattanii ma wowlugol. Wowlii ɗun ɗon dogga konngol maa audio ɗoo, feƴƴen yeeso, no woodi buy ko wowlee. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi. Naam, Usmaani sunnaali Qur'aana. Usmaani ko ɗeri sunni, wonaa Qur'aana o sunni. Addanan ka wi'umi Usmaani sunni Qur'aana, walla addanaa mi ka goɗɗo wi'i Usmaani sunni Qur'aana. Usmaani sunnaali Qur'aana, Usmaani ko ɗeri sunni.